Korpi Hanri Bong po alun arjan release pon iklo. Labangso alun arjan Ajeng Ari production ahin pense release pon iklo. Labangso alun arjan along ceparjan pon abang purang mukrang rong par lapen ceparjan pon abang pi. Bhagawati tisopi lapen labangso alun arjan alon producer akai Kamal be lapen concept and direction tarjiki lekte. Labangso alun tilun pon abang pu suras terang. Music Dr. Paul Kokan special appearance. Sarbinong tok bi child artist Diamond Ingleng lapen Koklarso tok bi lapen DOP Brinner lapen makeup artist Priyanka tisopi lapen choreographer Bhagawati tisopi lapen labangso along special thanks songsar temong Vidor Singh terang Borli Ingleng Daimu Boro Ranjan Hanse Nipom Pangcho lapen mon lekte Nanglitum jongsi langikelang pulote Ajeng Ari production labangso channel along humri da mignon lapen lunkan arjanaki sitame ansose Nanglitum thek poncelong ibomji So aku dong do tui rabra ahut kacethan